Humans, what have you learned? I was programmed to beat you. Hello friends, welcome back to my channel. Tunia hi loipa Paominjoy in a in muna electronic gadgets ho, chutah le kitchen items ho, thil tamtah akoi jin. Hiche chu itobang bang akoi ham ti ho chu explore ibol ding tunia i kholdoh ding hin, chutah le a in muna hon ahi jeh hin, a in hi hoilai ham ti henom tamtah um ding u ahin. LNC hetsoh kei ding hin hiche a kona hi i chesuh ahile, hilai CRC houin phah masang ahin, jet lang panga hi kiheina khat aumin, lampi. Hilai kona hi che a, aban le vei lang panga hi kiheisuh le, a in muna hi pai jenge. So, itobang bang thil akoi ham ti ho chu aban ban ana ve tau hite. Tuin a in mun chu ana jon tau hite, hitia kasei banga chu LNC a kona hi hung suh a, aban le jet lam kiheina ding uma chu kihei ahile, vei langa hi kihei pai pai kit in, vei lang hi kihei teng ahile hin, kijot sao behseh lou ama in chu kilhung pai ahi, hiche hi left langa hi, hiche building hi, hiche ban chan hi ahi pai pai. Chulai hi. Nangho nache teng le car ho vang ana kinga lou mai thei tai. Chutai hi ahi. A in muna bol ahin, seimo lheh jengin ama jong customer tam behseh jeng. Hiche hi in, U Sem u jong hi regular customer hi veuvin, thil dimset a kichoh tai. Hiche a hi bana thum hun hi ve ta thil ho. Hi. Hei, min. Loipa jong, ana hoi cheh cheh jing, loipa Paominjoy. Khalou dinga che. Hiche lai proprietor pa hi. Akilom lheh jengin. Kha, chulai a, hiche hi mini cooler na. Mini cooler kiti hi na. Mini cooler. Hiche a fan hi ta up, down kibol thei na. Oh. Abana hiche speed jong um hi. Acha, speed jong chu hatsah thei, olsah thei kit na. Hiche atui hi ta, tui kihenga na. Hiche tui mai mai na. Tui mai mai. Ice na hat thei hi na. Oh. Abana hiche. Acha, acha. As, no, chom na nan chu. Oi, lheh jeng e, hiche ijat man hi ai? Hiche 950. 950 na. Okay, tua hi le. Aban ipi navetsah nom a, Astro. Astro hi na. Hiche hi aga bol gut pe pe dan hi. Astro hoi lheh jeng e, Astro kan try diu e tua hi. Hiche ana. Light that deu hoi dih set dan hi na. Light chu ta hiche achung lang chu. Ruby light chu ka tha na. Hiche hi jana room sunga. Oh. Anom, anal val jeng ka dia. Hiche space a kium bang jeng tai. Na, yes. Yes. Tunia hi customer jong tamtah um in. Van kive bang jing. Space a kium bang jing, hoi le. Khat thei ham? Khat ta chu. Hiche hi le le thei ham? Hiche remote um in na. A remote a um a, remote chu adjust kibol le le thei. Remote chu. Hoi ta. Ka dei ta ve. Hiche remote e. Oh. A remote na. Lai hi a star ho chu a um nan chu, a galaxy chu a khel le le thei. Hiche remote mangcha hi ahsi ho, ahilou le a galaxy chu i dei dan dan a khel thei. Hang ya. Option ya tabang um am bai. Um chu. A remote a hi na. Oh. Hiche ga. Acha. Khat i chim teng le. Nebula kiti na. Nebula. Okay. Hiche timer jong um e. Oh, ina mut lha kha a jong le. Na. Khat i chim teng le khat khel ji ji thei. Na. Abana, abana. Ijat man ham bai hiche? Hiche 950 e. A bai ta ve na man chu. Online a hiche 1400, 1500 ahi na, Amazon ho a khu. Ken 950 ka jo. Ana. Hiche lai a na thil koi ho lai a man hom pen ipi hi a? A man hom pen kichai ta. Ipi, ipi. Pyramid, mobile stand chu hi na, mobile plastic stand, a pa man ham chu chu? 20 man ahin. 20 man, 20 a mobile stand na mu jeng thei ti chu. Mi jouse kichu a chi a sana kichai man ahi tai. Tua hi. Iti dan order kit ta hiche mobile stand chu? Next 2 weeks le hung ta ta. 2 weeks. Okay. 2 weeks a dei ho a dinga nga lal um mama jeng ding hena. Hiche hin na. Aban le, hiche, ka pai ko, ka store la aman tam pen hiche hin na. Oh. CCTV camera hi. CCTV camera. Wi-Fi a na, CCTV. Phone a um dan chun na connect a le chun, Delhi a ga um la Mumbai um la chun, na phone a pasang na vet thei. Oh. So, ijat man hi ahi hiche? Hiche 1700. Aban a hiche hi neck cooler hi. Neck cooler. Tulai summer a dinga. Ready chi theng le na. Fan i ngong koi a ready chi le dap ing. Ui. Chi, ta. Oh. Chi, ta ki off. Three mode um e. Dan speed hi, three speed. Khel le le hi ki na. Ijat man hi hiche? Hiche 340. 340. Hiche hi Bluetooth neck band kiti na. Oh, neck band. Bluetooth ho. Hiche i ngong a hita ki o a. Oh. La ki. Wi-Fi, Bluetooth na hi. Oh, Bluetooth na hi. Hiche hours song hi na, play time hour hi. So 280 hours. Kati. One full charge a. One day a chu 24 hours hi na, ni khat chi ti na, more than 7 days chi ta chu. Ahile, hiche khat full charge hi na ding ahi, pung ijat ho tabang? Like maximum 1 hour hi ta. Acha. Ahivang a chu 7 days ho tabang chi. Sa chi. Chi ya na. Okay. Aban na, chi 350 man hi. Chi raincoat hi na. Raincoat tulai, tulai, tulai demo hi chi a sao dan. A hoi na ya. Chi a color hi na. Ya, a color hi pink to white bou um tai. Pink to blue to, blue to black vang kichai ta na. Oh. Tai pink to white, 180 man hi chi. Hiche jong hi nong gang lou va hile. Chai le ta. Nachan kit lou diu ahi e. Aban a. Next item ahi. Chi Apple adapter. Apple adapter na. Chi 350 man. 350 man. So. Aban a. Chi Ultra Pods kiti hi na, earpiece a. AirPod. Chi. Phone se ki connect thei. Android. Acha, Android na iOS. iOS jong le, ana Apple jong le, bon a ki connect thei hi chi. Chi 300 man. Earpiece. Adei pai jeng jong sa mo na. A color hi chi blue to black um na. Acha. Aban a chi K9 mic kiti. Chi microphone na. YouTuber ho interview bol. Interview bol ding a. A khao mo. Ru ka betu. A khao chi khat wireless. Wireless a ija hon hoi na. Choi hi. Tua chi lai a ama in a proprietor pa in aman a kibol ko hi. Tua ka kibol hon a tuni a sound jong hi, sound quality jong hi. Tabang a man a ve vin nang. Hichi keinin advertise bol tabang a, keinin jong ka man pai hon ahi. Wind reduction na noise ho, a pam lang a pasa unwanted noise ho chu a sumang a, ei tini o hi na. Tu tua jong hi, hichi lai a customer mo hi, atam atam ahi, mo, so lha jing o hi. Ahivang a, ipi ti am, this a result chu an chu le na vet di. Aban a, chi le mobile holder hi na. Okay. Chi. Mobile stand hin. Akijan ne. Hita, hita kipai le le. Kipai le le ki. Na tong ho ding na. Cha, hita, hita. Lekha sim ho ding jong kijan the di ho, phone a lekha sim ho. Chia hin na. Heavy. Ijat man hi ahi chi? Chi 180. 180. 180. Ale khat, laptop ho um lou ham? Hi laptop ma chi. Oh, chi laptop ma hi hita hi kisulian na na. Ta kikoi a. Aban a. Nangin lai chai ta hi adjust na kibol le thei hi. Acha, acha. Aluminium a hi. 450 a ka jo. Oh. 300. 300 na. As. A thil chu vet ding na, kiman e na. Okay. Nge chi online a chu. Online a ijat? Ya, online a vang chu na. Ikhat, 700, 800, 900 na, apha e. Chi 6-7 hours play time ahi. Stock um pen pen a na kichoh lou va na chan kit lou mai thei. Last piece, last piece ta. Last piece vang chu lou, themkhat vang um nalai. Khat le ni um nalai na. Oh. Aban a chi le, pung smartwatch. Smartwatch kiti hi na. Chi hi. Quality hi. Oh, chi hin na. Ipi ipi access hi thei ai chi? Chi Bluetooth to hin na. Na phone to chun na link le na. Ipi phone hi jong le. iOS, iOS jong le te. Aban la hi phone na call thei. Acha, mi jong na call thei, na receive na receive thei. Aban a WhatsApp message jong na vet thei hi. Acha. Am dan chu mi call hung le ang na la thei ta chu. Oh. Chi ijat man hi ai chi? 800 man. 800 man bou. 800 man bou. Quality jong ahoi a, chi na. Ale na, nang pai na tun di na. Kangpokpi man hom ta i bol di. Nge, chi ta hi. Chi la Kuki le ne ta na. Hita screen kikhel le le thei na. Oh. Chule flashlight jong um e. Acha. Chi ma. Akijan he. Aban le la hi aphatna khat hi features ahoina khat hi na. Cha hi heart rate jong kive thei. Acha, acha, acha. Chi heart hi na. Heart rate. Chi heart rate BPM na, beat per minute. Okay. Ijat um ham. Chi 800. Chi. Acha. Ta hi koi le na. La hi anung langa pa hi na chi, ava hi. Oh. Chin. Sensor, sensor chu na. Ta hi, chi hi 800 man e. 800 man bou. 800 man bou. Ai, piece jong hi li bou um tai. Chule mini juicer kiti na. Acha. Chi ipi bol ham tia le. Mini juicer. Chi. Ta pai ha. Neo cha cha na masat ngai na. Oh. Piece neo de. Piece neo de. Portable hi chi. Piece neo na. Ijat man hi ai chi. Chi 400 man bou. Abana chi nice bottle kiti na. Chi hi. Nice, I mean, nice bottle jong. Asung lang hi glass. Apam lang hi plastic hi na. Chi 110 man e. Abana chi le 3 in 1 motivational bottle kiti na. 3 in 1 motivational bottle. Yeah. Chi hi na. Chi abat a set hi hiti hi. Cho thum hi. Acha. Cho thum hi. Cho thum a hi 450. 450. Abana chi le vacuum flask set kiti na. Chi khon khat ni na. Abana khon. Chi pumai khon thum e. Okay. Chi tuisa tuidap 12 hours kikoi thei. 12 hours. Chi tuisa na hot water. 12 hours. 12 hours cold na. Dap, adap kikoi thei. Chi 400 ml e. 500 ml kati na, sorry. Oh, tulai a i han nei ho koi ka. I ti kai thermo. Thermo flask, thermo flask kati. Yeah. Adap koi a le. Office chi ho dinga na, cha ho kipoh nom le hita. Chi 420, 400, 420. Abana, chi speaker hin na. Speaker, oh, okay. Chi. Phone. Welcome to the world of ship music. Bluetooth mode. Connected. Neo, neo cha khat na. Hat na, hat he. Small but very powerful. Abana. Oh, phone holder jong thei na. Yeah. Chi 420 hi. Abana chi le i khat hi na. Karaoke speaker, karaoke mic speaker, kiti na. Microphone jao ha. Microphone jao pa. Hello, hello, hello. Chi microphone hi na. Hello, hello. La jong na sa thei te. Okay. Khat, track ho ipi ho kisem thei ham chi? Chi kisem thei chu chi la hi na. La ho hi tha le. Okay. Khat, a voice tah tah pa chu. Oh, singer pa, vocalist pa, voice suhnem thei na. Suhnem thei. Abana nang voice chu na, na sa thei na. Okay. Chi 600 man he, chi 600. 600 man bou na. Abana keychain torch chi hi. Keychain light kiti na. Torch. Chi hi 100 man. Magnet jao pa chu ham? Magnet jao lou pa. Chi magnet jao lou pa. Chi 100 man. Okay, chi simple, just simple keychain pa na. Abana magnet jao pa chu chi hi na. Oh. Magnet jao pa, magnet jao pa man tam jep ma. Yeah. Na, light. Oh, as, va ta ve na. Chi. Oh. Thi um na chu i be le ki magnet jao ya chu amat jeng chu na. Na, magnet na. Chi. Ijat hi ai, ijat na kikhe an jo pa chu le. 20 bou kikhe hi. Oh, khat an jo pa chu 100. Chi khat pa chu rechargeable, chi rechargeable na. Chi rechargeable, chi khat pa rechargeable lo. Oh. Chi umbrella hin. Acha. Kin la, tui bottle ham ti. Chi umbrella hi na. Hoi na chu. As. Hoi na. Quality chu hoi ni na. Ijat hi, ijat man hai chi? Chi 370. Chi trimmer kiti na. Trimmer. Okay. Trimmer hi, ai personal use a ding hi chu na. Chi a battery hin na. Oh, battery. Chi a battery hin. Rechargeable ham chi? Rechargeable. Sam jong na tan nom le na tan thei. Oh. Acha. Sorry. Chi. Oh, option ma ho na. Sam tan na di option. Chi hin. Okay. Chi khat chu hin na, power bank chu. Chi. Chi khat, phone chi, charging chi kibol, bol na kimang jing ham ahilou le. I phone charging jong kibol thei. Aban light jong kivah thei he. Light thi ten le. Chi, i di ta ban chu customer a hin na. No, het na ding a, aban hung kit ding a hin na. Oh. Chi, a kichai hi ta ye. Oh, so kichai a. Kichai ta. Customer ho a. Customer a kan la a, ka ga vetsah he. A box sunga chu um chu chi USB cable khat na. Charging box. C cable pa hi na. Intin aban le, cha nung langa hi chi phone. Item ha emergency ana khau na kihei kha la na. Chi USB C to C hi na. Chi C to C hin. C. Abana chi Apple a pa. Apple a. Abana chi alui pa chu na. Oh. Abana chi USB. Choi hin na, chong um sa hi. Aban le mAh ya. 15,400 mAh ya na. Chi battery percentage vet na hi. Chin tai 96 um na. Digital a. Digital a abana chi la phone charging bol na ta khwa khau pa. Chi type C hin chi aga aga hi. Aban le chi light hi. Chi bana chi smart bracelet kiti na. Smart bracelet. Watch ahi chi. Watch na. Just simple watch hi bou na. Oh. Phone to na ga sing ding hi bou in. Phone to ki connect thei ham chi? Ki connect thei. Phone to na connect thei le a time ho chung di ding hi na. Oh. Chi 250 hi. 250 bou na. 250. Chi hi le Google speaker chu hi in. Chi lai la ang kilha thei na. La jong kilha thei. Chong le RGB light. Oh, light kikhel le thei, color na. Bei ding chu a cha blue. Abana chi Apple ho ana chi. Lut chet ne. Kijan lheh jing ana. Chai lheh jing kate. Chi citrus juicer kiti na. Chi, citrus juicer. Thei ho tui sona ding hi na. Juice sem na na. Chan up chi ding, ban le ni khile kit na chang na. Ban le. Chia kona hi khat drain bol ding na. Ni lai. Chia kona. Tai tai drain bol ding na. Okay. Ijat man ham chi? Chi 850. Case ho hi, ijat bol tai. Oh, nunga chapang ho. Phone a na, Apple a charger, Apple a. Case, cover ho na. Adapter. Nunga chapang ho na dei thei dan dan so hoi thei na. Nunga chapang kena kicho. Aban. Hello, loite ho, tuni hin no jouse a dingin kipana thupha Eimi Gadgets in ahin phong e. Hiche chu ipi ham tia ahile, Eimi Gadgets in giveaway hin bol ding ahin, first prize a dingin hiche neck cooler ahin, second prize a dinga raincoat, third prize a dinga keychain light ahi e. Hiche jouse hi nanga iti hithei ding ham tia ahile, nabol ding criteria khat le ni umin, hiche jouse chu ipi ham tia ahile, amasapen a Boboi Haokip YouTube channel hi subscribe nabol angaijin, ani channa like nabol angaijin, thum channa, tamthei pen a share nabol angaijin, ali channa, comment hoithei pen a nahin bol angaijin. Anga channa a Instagram a kon Eimi Gadgets kiti page umin, hiche khu follow nabol teitei angai. Hiche criteria ho jouse fulfill nabol teng ahile, hiche giveaway kikoi hi nanga hi ding ahitai. Chutah le, anoiya description a hi phone number hung kipe ding ahin, hiche phone hin bol ding u, chua chu ina kikhotsan diu ahi e. Chule akhao ho hin na. So, chule C to C cable. C to C, type C to type C. Apple adapter a thah pa ho na C to C na. Oh, okay. Apple. Chi 80 rupees. 80 rupees only. Color hi white jong um e na. Oh. Black, white um e na. Aban le tulai ho normal charger ti tang a. USB alen pa to type C. Chi. Oh. Alen pa. Android na na. Android ho. Chi 70 man. Only 70. 70 man hin na. Chi chu hin aban le Apple a. Lightning cable. Lightning cable na. Lightning cable. Chi hi 150. 150. 150. Apple a vang cha tam jep na o. Le koi tabang thil, kei koma chua hi. Umdan chu chi 950 chu na bala hung la nung le quantity 15 minimum quantity chu, minimum order chu 15 ahin na. Koi tabang 15 above a thil la nung. Quantity a la nung um a le. Any item abona. Chi 950 man hi. 15 quantity above ala a le ken 900 a pi. 900 na. Aban a chu 30 above ala a le chun 870 gang ka bol pi thei na. Oh, okay. 30 above. Tam la chana chu. Tam la chana chu amai aman ang chu khiding na. Chule chi business vang hi, aman vang hi, iti jong la kal pon tin na. Aman hi, angai ngai hi ding hin na. Oh. Mi khat chun akipat til tin hin man hom ta ajo hin na. Chomkhat jong le man tam tante ti. Man tam lou ding ahin na. Chule, aman vang chu, itim khat a kal jong le 10, 20 a bou kal ding. 10, 20 chu kal na chu wholesale tabang ana pi ya. Wholesale tabang ahin na. Bargaining ti ho chu na accept behseh lou tina ta na. Bargain jong chu hithei le chun na. Nei bolpeh diuvin lang. Nei bol aman bom ta kon jong bol ta ding mo na. Aban teng le thil chu na tam lah chan ma chu quantity tam a, ahilou le aman chu amount chu tam a le kon nong na. Chi chu chi kihappi thei ahi ti chu kon nong ka happi jiu. Chule ship speaker jong chu ka vetsah pa speaker chu na, 420 man pa. Tua hi quantity li bou um tai na. Li bou um tai. Li bou um tan, aban teng le army torch jong hi hijat bou um tai, thum bou um tai. Kichai kit tan na. Chule, chong chu hin. Aban le citrus juice jong hi chi last piece hi tai. Last piece ta na. Chi last piece hin. Aban le order ka bol kit ding hin na. Order aban order ho hi aban a, iti ho le hung thei, thei. 2 weeks maximum la di hi. Oh. Aban le tua hi power bank jong hi. Tu tari dinga hi power bank hi chi tabang model hi um hin na. 15,400 bou um hin na. 20,000 mAh to 10,000 mAh na um ding hin. 10,000 chu aman chu ga kisei lang la tu hin. 10,000 hi 800 man a bou ka pe de. 800 bou a? 800. 800 man bou hi ding. 10,000 chu. Chi le 1350 hin na. Aban 20,000 chu 1700, 750 chu vel chu hin na. Aban teng le light lamp. Lamp ti tang in na. Rechargeable. Yo, ka, yo area hi light kisu lou. Light kisu lou. Aban le chi K12 mai hi last piece hi te. Tutu hin vacuum cleaner jong hung lhung in chutah le solar lamp jong hung lhung tan. Ipi ti kiman ham chi? Sensor jao hin na chai. Light avah jeh a hi, vah lou chu. Ta um nan chi light vah chu na vah lou chu. Ta mun thim a. Mun thim a chi mun thim hin na. Na hi. Oh. Room light avah chu pana chu achama. Na, achama vah. Na. Okay. Chi sense. Chi athim teng le chun vah de. Sun ahi teng le chun, nisa sat teng le chun lai hi. Sei bang va chu lai hi. Ki charge ji hi. Lai hi ki charge ding, aban le charge ding, aban le jan ahi teng le vah de. Chi alam dan light ong hi amot ong na. Chi hi one hot dim. Na. Chong abon ang so ke. Chi hi rupees 260. Raincoat jong hung lhung tan, vacuum hi 18 ahin, ni akilah pai pai uvin ahung lhun lhun in, tuhin 16 bou um tai. Solar lamp hi aum nalai e, stock themkhat.